أجمعين. Atmaten, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ass-agi, بإذن الله تعالى, xtareɣ-d yiwen usentel neɣ yiwen n sujet très important. Akken teḥṣam irkelli di ddin-nneɣ, akken teẓram irkelli di ddin-nneɣ, Sidi Ṛebbi yefka-yas azal meqqer i tẓallit. Nnbi صلى الله عليه وسلم iweṣṣef-itt-id d akken d nettat i d tigejdit n ddin. Yenna-d: "الصلاة عماد الدين", d tigejdit n ddin. "من أقامها فقد أقام الدين", win iqumen ṣṣlat-agi, yebna-tt, yebded ar ɣur-s, yebded akk ɣer ddin-is. Nettat i d tasarut n ddin, après ccahada. Tis snat, win yefkan afus deg-s, yefka afus di ddin. C'est la réalité. Di tudrin-nneɣ, par exemple, d acu i d tamarayt n taddart? D acu d le symbole n taddart? Lḥaǧa tamezwarut ara tkecmeḍ ɣer taddart, d acu lḥaǧa tamezwarut i k-id-iqablen? Lǧameɛ. Wagi deg l'histoire, ama ɣer yinselmen, ama ɣer wudayen, ama ɣer yimasiḥiyen. Si tarix. Kra n lɛulama n lfelsafa nnan-d belli nezmer ad d-naf taddart mebla sbiṭar, nezmer ad tt-id-naf mebla lakul, sauf ur tt-id-nettaf ara mebla dar lɛibada. Aṣewwar d acu-tt? D lǧameɛ neɣ d l'église neɣ d la synagogue. Ɣef wayagi i bɣiɣ ad d-fkeɣ licara ɣer tẓallit. Tamuɣli waḥed tiyama-agi dagi lliɣ, keččmeɣ-d ɣer lǧameɛ, am akken keččmeɣ, am akken keččem akken ma nella ɣer lǧameɛ, ama dagi, deg At Ziki, ama di Buzgan, ama di Tizi Uzzu, ama un peu partout. Mi ara tkecmeḍ ɣer lǧameɛ, ass n lǧemɛa, akka lweqt-agi-nni, neɣ di ttarawiḥ deg Remḍan, comparé-d ɣef lewqat nniḍen. Ṭhur d lɛaṣer, c'est autre chose. Nettɛic deg yiwet n teswiɛt, ddunit txeddem-d fell-aneɣ la pression, yuḥtam ad nefk afus di ṭhur d lɛaṣer-agi. Mi d lmeɣreb d lɛica, lefjer, listisqa, taẓallit n lɛid, tedduḍ ar zdat. Aṭas lǧameɛ di ddin-nneɣ yesɛa aṭas n les rôles ixeddem-itent, à part taẓallit. Yesɛa aṭas n les rôles. Même di tarix-nneɣ di tmurt n Leqbayel, yesɛa aṭas n les rôles ixeddem-itent lǧameɛ. Di tazwara n dders nniɣ-d belli d netta i d tamarayt n taddart. Kcem ɣer lǧameɛ n taddart-nni, d nekk ara wen-d-yinin, ikcem ɣer lǧameɛ n'importe quelle taddart, ikcem ɣer ɣur-s, tmuqel ɣer daxel lǧameɛ, l'image i d-tewwiḍ ɣef lǧameɛ, d tin i d l'image n taddart. D tinna i d l'image n taddart. Ma yemdeḥ lǧameɛ-nni, yesɛa lɣaci, ttilin yimẓulla deg-s, ḥṣu taddart-nni tebded, tzemreḍ ara ad tt-tinfluencer neɣ ad tt-tinfiltrer. Ma ad d-tafeḍ lǧameɛ sin, tlata, rebɛa yimẓulla zdaxel, taddart-nni ḥseb-itt dayen, teffeɣ-as afus i Ṛebbi subḥanahu, astaɣfirullah Ṛebbi, teffeɣ-as afus i ddin, tekcem deg ufus n cciṭan, xdem ayen i k-yehwan ur ttagad. Même les voyous, lḥaǧa tamezwarut ɣur ttmuqulen di taddart, ttmuqulen lǧameɛ. Seqsit les grandes mafias-agi organisées-agi, neɣ ar lweqt-agi, di yal taddart, ttmuqulen ar lǧameɛ, d netta ay d tamarayt n taddart. Timecreḍt zik, anda i tettwaxdam? Ar tura, anda i tettwaxdam timecreḍt, neɣ lewziɛa i s-qqaren kra n temnaḍin? Tɛedda teswiɛt i ula d nnesba, i ula d nnesba zdaxel lǧameɛ. Ahat atan imɣaren, ccix Laḍan, ccix dagi-nni, yexdem deg lǧameɛ ula d netta. Nnesba di lǧameɛ, timecreḍt di lǧameɛ. Ṣṣulḥ, mi ara nnaɣen sin, neɣ nuɣen sin iderma, neɣ yella-d lxilaf gar twacult, anda i tettreglin? Lǧameɛ. Lxeṭṭiyya, ma ad k-txeṭṭi taddart, la caisse taddart, anda tella? Di lǧameɛ. Donc, ay atmaten, lǧameɛ, c'est l'oxygène n tudrin n yinselmen. S yes i tettneffis lǧameɛ, s yes i tettneffis taddart. Kkes-as lǧameɛ, ad tuɣal ur tettwabdar ara, ulac-itt di lxariṭa. Ad nekcem ɣer taddart, ma ad kecmeɣ kan aberrani ɣer walbeɛḍ tudrin. Ulac anda ara nruḥ, ur ssineɣ ara lɣaci. Ḥaǧa tamezwarut ad ṭṭrabarsiɣ ɣer lǧameɛ. Ḥaǧa tamezwarut. Ɣef wayagi i d-nufa Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, taɣawsa tamezwarut i yexdem baɛda lhijra, bina'u lmasjid. Yexdem le travail meqqer, lmu'axat bayn lmuhajirin wal anṣar, par exemple. Yurganizi ssuq, par exemple. Aṭas n leḥwayeǧ meqqren i yexdem Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam di Lmadina, meɛna s wacu? S lǧameɛ. Ass-agi, ɛla barakat Illahi taɛala, ad d-mmeslayeɣ ciṭuḥ ɣef tẓallit n lǧamuɛa, ɣef tẓallit n lǧemaɛa, akked tẓallit en général. Asentel-agi-nni, semman-as kra n lfuqaha, كيف تعشق صلاتك. Bien sûr, mi ara tbeddeḍ ar lḥaǧa, ḥṣu tḥemmleḍ-tt. Mi ara iɣanez wul-ik lḥaǧa, seg tɣucceḍ-tt. Tagi, ttafeɣ fell-as. Donc, win yettruḥun s waṭas ar lǧameɛ, iḥemmel lǧameɛ. La majorité. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d: إذا رأيتم الرجل يعتاد المساجد فاشهدوا له بالإيمان. Ma twalam argaz yettruḥu s ṭṭaqa, s waṭas ar lǧameɛ, cehdet-as s liman. 99% yettruḥu, xaṭer yefka d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i s-ixedmen tatikat, wagi mu'min. Ma yella yedden ccix, keččini ad teqqimeḍ di lqahwa, par exemple. Aqehwaǧi atan d axeddam. Yessalay ajourni-ines. Ha? D axeddam, ur yezmir ara ad iẓer, d axeddam. Bac ur yettwafham ara wawal-iw contre lqahwa. Non, au contraire. Telha lqahwa, yelha baby-foot, telha pizzeria, yelha la salle de jeux, yelha le stade, kulci yelha. Diri-t ma d agla ur nessin ara ad t-nejjiri. D netta i ɣ-yesseddawen, mačči nekkni i t-yesseddawen. Diri-t ma d agla yejbed-aɣ ɣef nnfeɛ-nneɣ. Fkeɣ simple exemple. Tilifun. Hal tara tura ad nehder, akk dagi ula d imɣaren ddan di lweqt-agi. Hal tara, tzemreḍ ad teqqimeḍ yiwwas bla la connexion. Yuɣal-aɣ ccɣel la drogue. Yuɣal-aɣ ccɣel la drogue. 99% ttaǧǧan taẓallit-nsen fi ddra n Facebook. Ur d-nniɣ ara nekk contre Facebook neɣ YouTube. Non. Mais ma yella yedden ccix, kečč dayen yewwi-k Facebook, diri-t. Tura ma d leqraya i teqqareḍ en direct à l'étranger, les universités, leqraya taɛlayant, wala d lḥaǧa nniḍen. Hedder ara fell-as. Mais ma d agla ad tesmesxireḍ ɣef yiman-ik, ulac ḥetta nnfeɛ, au contraire, gaspillage, hal tara yelha ccɣel-agi. Yeɛfu Rebbi a lḥaǧ. Tis snat, mi ara yeqqim ineslem, yettqeṣṣir ddiminu, neɣ yettqeṣṣir lkarṭa, neɣ ihedder ɣef lɣaci, neɣ d ayen yebɣun yili. 90% n wayen iḍerrun deg tjemmuyaɛ neɣ berra n lǧameɛ d lɣiba u nnamima d wayen n diri en général, illa ma raḥima Rebbi. Hal tara yiwwas akka-gini, ad d-naf akka lbeɛḍ les sujets di lqahwa, neqqim di lqahwa, ad d-naf lbeɛḍ les sujets, heddren ɣef leqraya, par exemple. Heddren ɣef lxedma, par exemple. Heddren ɣef tẓallit, heddren ɣef Remḍan. D leqlil, illa, mais d leqlil. Donc, mačči bla nestaqa dinna, mais ma ad d-truḥeḍ ɣer lǧameɛ, ma yella yewwi-k ciṭuḥ cciṭan, ad d-tendekwaleḍ. Sya d aman ad k-d-fken ad twaliḍ yiwen yettẓalla, ad d-temmektiḍ Rebbi. Ad twaliḍ yiwen yeṭṭef lmuṣḥaf, ad d-temmektiḍ Rebbi. Ad tesleḍ i ccix yettaddan, ad d-temmektiḍ Rebbi. Donc, annect-nni akk ccɣel n ṣṣrima, yettqeɛɛid bnadem iman-is, yettruḥu wala deg yihwan, yettruḥu wala deg wulayen n cciṭan, ad t-yezdeɣ Rebbi. Ad d-nernu tanqiḍt nniḍen. asujet-agi n tẓallit, nekkini zemreɣ ad d-fkeɣ ayɣer i yeḍra wannect-agi. Lḥaǧa tamezwarut d lɣefla, bien sûr. D lɣefla. Meɛna, mi ara teqqimeḍ d yiwen yestehzay di tẓallit-is, l'excuse tella. Daymen yesɛa leɛder amek akken i d-yefk. Meɛna leɛder ur qennɛent ara. Nekki tzemreḍ ad tkellxeḍ fell-i, oui, ad tkellxeḍ fell-i. Ɣef Ṛebbi subḥanahu. Ma fell-i, tzemreḍ ad tkellxeḍ. Nekk wa, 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 tkellxeḍ, normal. I Ṛebbi ɛezza wa jell, ilaq ad teḥṣuḍ ay ineslem yettẓallan, belli taẓallit-agi mačči i ccix n lǧameɛ umi ttẓallaɣ, neɣ i taddart umi ttẓallaɣ, neɣ ttẓallaɣ i Ṛebbi ɛezza wa jell. Ma deg la tebɣiḍ tiẓeṭ-nni-inek di ddunit ad tili, ilaq ad tebded ɣer tẓallit-inek. D nettat ay d ddwa n waṭas n temsal. Sidi Ṛebbi yenna-d: "ألا بذكر الله تطمئن القلوب." Gar dikr Allah ɛezza wa jell, yenna-d deg-s tẓallit. Ad nruḥ amek ara nḥemmel taẓallit-agi-nni. Ma d agella nḥemmel-itt tẓallit-agi-nni. Wellah lɛaḍim ar d-naf lǧumeɛ zemmen. Ar d-afeḍ win iḥemmlen taẓallit-is ad izeggan i lǧameɛ. Ad s-yuɣal lǧameɛ ccɣel la drogue, am akken tuɣal l'internet d la drogue. Am akken i tuɣal Facebook d la drogue, portable, i tuɣal lqahwa d la drogue, yezmer ula d lǧameɛ ad yuɣal d la drogue. Mais la drogue yelhan. Tettqeɛɛid bnadem, tettarra-t-id, tettwellih-it-id ar ubrid n ṣṣwab, tettarra-t-id ar lewqama. Amek ara nḥemmel taẓallit? Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell ihḍer-d d'abord ɣef leǧwameɛ, nefka tamuɣli s umata ɣef leǧwameɛ, après ad nruḥ ɣer tẓallit. Sidi Ṛebbi yenna-d deg wawal-is: "يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد. خذوا زينتكم عند كل مسجد." Ayɣer i d-yenna dagi Sidi Ṛebbi: "يا بني آدم"? Ur d-yenni wara ay ineslem neɣ ay imẓulla kan. "يا بني آدم." S kra n wid yettamnen, ama d wid yettamnen s tneslemt, ama d wid yettamnen s iberdan nniḍen. "خذوا", refdet, "زينتكم", "سعادتكم", "عند كل مسجد". Talwit, isem-is s teqbaylit. Refdet talwit, ssaɛada-nwen, ṭṭuma'nina-nwen, ssakina-nwen. Ṭṭuma'nina, mazal acu ṭṭuma'nina? Am akken ara tafeḍ bnadem yugad lḥaǧa. Asmi ara s-teffreḍ, ad s-tekkseḍ aɣbel, ad iger nnefs. L'oxygène n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell ad yekcem akk leɛmaq-is, ad itneffes. Simple exemple, mi d-yettraǧu les résultats n bac. Tafeḍ, mi d-mazal akka la journée, seg wass, akken ad d-ficin bac, tafeḍ constipé. Kra ma kun. Ma yedda-d yisem-is gar lǧiḥ, yertaḥ. La même chose taẓallit. La même chose lǧameɛ. D'après l'aya-agi i d-yeqqar akkagini Sidi Ṛebbi: "يا بني آدم." Ama wid yettẓallan, atan iban ubrid-nsen, atan iban ccɣel-nsen. Wiyaḍ nniḍen, am akken d tabrat i wid nniḍen yellan tura di berra, berra n lǧameɛ, ad sen-yeqqar ma dagi l'oxygène i d-ttagmen akkenni, rnu ttɛellimen-d yiwet n lḥaǧa, isem-is lweqt, s dqiqa, la seconde. Sidi Ṛebbi yenna-d: "إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا." Sidi Ṛebbi iferḍ fell-aɣ xemsa tẓilla deg wass. Lefjer, snat terkaɛt. Ruḥ-d akken arma d ṭṭhur, yiwen n listeɛǧ, yerna-d deg-s ṭṭhur. Yenna-yaɣ-d: "أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل." أقم الصلاة لدلوك الشمس. Zzawal neɣ ṭṭhur, akken i s-neqqar nekkni. Sidi Ṛebbi mi yeǧǧa la distance meqqret gar lefjer akked ṭṭhur, par contre, gar ṭṭhur d lɛaṣer neɣ gar lmeɣreb d lɛica, ad tt-tafeḍ meẓẓiyet, لحكمة. Tella lḥikma deg-s. Ad d-nini belli Sidi Ṛebbi atan yefka-d le message dagi, di laya-agi, ama i wid yettẓallan, ama i wid ur yettẓallan ara. Sen-yeqqar, xas akka ur ttẓallam ara, sfaydat, muqlet ar wid yettẓallan. Sɛan lweqt ɣef 12:28 dqiqa, yettaddan ṭṭuhur. Ɣef 3:15, yettaddan lɛaṣer. Ɣef 6:40, yettaddan lmeɣreb. Taddan. Ɣef 5:40, yettaddan lmeɣreb. Wigad-agi akk d lewqat. Ad tafeḍ yiwen ixeddem ɣef 12 akken i d lawan ad ruḥeɣ ad ẓalleɣ lǧamuɛa, lweqt n lǧamuɛa. Wagi agem-it-id, parce que atan yettɛeqqib deg-s lweqt. Tis snat, acu d-yettagem bnadem dagi d l'énergie. Ayɣer taẓallit tesɛa yiwet n lɛalaqa mubacira, yiwet n la relation srid akked luḍu. Taẓallit mebla luḍu mačči d taẓallit. Tewwiḍ ara. Xas ur ttqerḥ aqerru-k. Ticki ulac luḍu, yefka-d Ṛebbi subḥanahu lbadil, ṭṭahara tturabiya, neqqar-as tayammum. Lemɛani-ines d l'énergie. Ula d Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, acu, deg waṭas n layat ad iqqar: "خذوا زينتكم." Steɛfut. La pression-agi n ddunit, leɛtab-agi n ddunit, nerwa tazzla, nerwa leɛtab, agi mi ara d-nekker nekni s tuɣmas s ifassen. Syin, yenna-yaɣ-id Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg licarat i d-yefka i tudert-is, i Sidna Bilal, acu s-yeqqar? "أرحنا بها يا بلال." Bilal-agi d yiwen uṣeḥbi, yextar-it-id Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d lmu'eddin di lǧameɛ-ines, yettaddan di lǧameɛ. Tagi d lxedma i s-yefka Rasulullah, yettaddan. Mi ara s-yini Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "أرحنا بها يا بلال", seggem-aɣ s-yes, steɛfu-yaɣ s-yes. I lweqt-nni la majorité d ifellaḥen, ha? Wa yekkat aqabac, wa ibennu, wa yettɛebbi, wa ikerrez, wa. Mbeɛd mi ara yesli ladan, wigad-nni yesɛan akken liman iṣeḥḥan, ma d afellaḥ yellan deg tebḥirt-is ad isers aqabac-nni akkenni, ma d amaṣwat-nni ibennun akken tiparpanin ad t-isers akkenni, ma d afellaḥ izerrɛen acu ixeddem lxedm, d tazzla akk ad ruḥen ɣer lǧameɛ i wakken ad sgunfun. Lɛulama dagini qqaren-aɣ-id, awit au moins 10 dqayeq neɣ rbeɛ n ssaɛa, ad teččem ciṭṭaḥ deg-s. Lmakla-agi, système-agi n lmakla d-newwi akka ɣer Iṛumiyen. Di ddin-nneɣ, di zzman n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, llant xemsa les repas deg wass, mačči repas complet. Ɣef lefjer, ma yehwa-yas s lqahwa, s lqahwa, s latay, ma yehwa-yas taqerɛet n waman. Lmuhim, ɣef ṭṭhur diɣ kif kif, tẓul ṭṭhur, tečč kac ḥaǧa. Ɣef lɛaṣer diɣ kif kif, ma yehwa-yas ḥaǧa mecṭuḥen kan akka yini. Ɣef lmeɣreb diɣ kif kif, ɣef lɛica diɣ kif kif. L'énergie, tesɛiḍ l'énergie. Akked yiḍes deg lweqt. D'ailleurs, ula d Rasulullah yenha-yaɣ-d, yenna-yak, ma yella bnadem ur yesɛi ara lḥaǧa yellan très important, mi yeẓẓul lɛica, xas ad yeṭṭes. Deg Remḍan, par exemple, ad naf la majorité lɛica ttseḥḥiren ɣer lqahwa ma d 2 ama 3 n ṣṣbeḥ. Lefjer iruḥ. Ha, 99% n wid yettseḥḥiren, lefjer ulac, supprimin-t akk deg la liste-nsen. Partout, tmura-agi, kksen-t, kksen-t. Ulac-it deg dictionnaire deg umẓalim. Yettili balak deg Remḍan, balak. Xaṭer ad d-yekker ad yečč. Ad yerregli rrabay, ad yexdem akk ayen ilaq. Ad yerregli portable, ad yerregli rrabay, ad iweṣṣi tameṭṭut-is, ad iweṣṣi arraw-is, ɣur-k ssker-iyi-d, ɣur-k akka, ɣur-k akka. Netta daɣen ad iheggi iman-is, iprogrami mux-is déjà, iprogrami bla ad yekker ssaɛa qbel lefjer i wakken ad yečč. Meɛna ɣer tẓallit ur iprogrami wara mux-is. La majorité ur iprogrami wara. Tafeḍ aseggas complet leɛmer d-yekker lefjer ula s lɣelṭa. Ula akka iruḥ-as yiḍes, iruḥ-as, yezmer ad d-iruḥ ɣer lǧameɛ ur d-iruḥ ad iẓẓal. Aḥlil. Nekkini ad d-iniɣ ay aḥlil fell-as. Parce que wagi, wellah, ma yessen leṣlaḥ-is. Amer d amdan yessen leṣlaḥ-is, wellah, ma kan. Wagi d Ṛebbi i t-id-yennan, mačči d nekki, d Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla. Mi ara k-id-yefk Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla ddwa, ddwa akked yiɣeblan n ddunit, kečč i teggumaḍ-tt, ddwa tugiḍ-tt, acu ara k-ixdem? Kečč d kečč bessif, kečč mačči ara. خذوا زينتكم. Ssaɛa attan di lǧameɛ. Wellah ma tella anda nniḍen. Wellah lɛaḍim ar le goût n lǧameɛ ma yella anda nniḍen. Yiwen tiẓeṭ, yiwen le goût weḥd-s. Xas akken ad d-tafeḍ yella wanda tkecmeḍ ɣer lǧameɛ, ad tafeḍ sin, tlata, rebɛa imẓulla, mi yiwen le goût, yiwet n ssakina, yiwet, ẓriɣ amek ara. Maca kif kif, ma ara ẓalleɣ deg uxxam, neɣ ad ẓalleɣ deg walbeɛḍ igaraǧen akka i ṭṭfeɣ lḥal, nemyaggar i tmeɣra, neddukel akka 6, 7, organiser-d ad nẓer ṣalat lǧamaɛa, neɣ maca kif kif, am wacu kan tkecmeḍ ɣer lǧameɛ. Yiwet n ṛṛuḥ akken, mačči d ayen zemreɣ ad wṣfeɣ, ur zmireɣ ara. Ḥaca win yumnen yis i izemren ad iḥuss yis, ad iḥulfu yis. Sidi Ṛebbi subḥanahu mi d-yeǧǧa lǧameɛ, mačči kan akka. Yezmer ad ɣ-d-yini lferḍ fell-aɣ, ad nẓer deg uxxam-nwen. Ad nẓer deg uxxam. Ayɣer ad nebnu lǧameɛ? Ayɣer ara ɣ-d-yini ihi خذوا زينتكم عند كل مسجد? Tella twaɣit iɣelben tagi, amer meqqar yiwen iẓra deg uxxam-is, maɛlic, ccah yuli, meqqar d lwaǧeb-is ixeddem-it, d devoir mi atan ixeddem-it. Iwɛer ma d agella ara yeqqim di lqahwa, neɣ ad yeqqim ar politique, ccix yettaddam netta yettkemmil di politique-nni-ines. Pour rien. لا ناقة له ولا جمل. Ur d-yesfayda acemma. Contraire. Yesrusuy-iten d iḥmayanen, yettxelliṣ. Ḍḍariba d l'impôt i yettmuddu d arraw-is lexbar. Melmi ara d-terreḍ s lexbar, asmi ara k-tekrazi akkenni, sin tardast-nni n wakal, ad d-nasi ɣer sɛak. Lḥaǧa tamezwarut ara d as-yini umdan ass-nni a Sidi Ṛebbi, leɛnaya-k a Sidi Ṛebbi, ttxil-k a Sidi Ṛebbi, err-iyi ar ddunit xas uma yiwwas. Ad xedmeɣ ayen i d-umreɣ. رب ارجعون أعمل صالحا فيما تركت. Deg wayen ǧǧiɣ. Parce que dinna ad d-yaki di lɣeflan-ines belli d ṣṣeḥ yeǧǧa. Nezmer ad d-nini kra n lusus di ddin-agi, neɣ d din yeɛnan taẓallit, tesɛa rebɛa lmaɛani. Rebɛa lmaɛani n tẓallit. Lḥaǧa tamezwarut d dduɛa. D dduɛa. Sidna Ibrahim ɛalayhi ssalam, ucayella, yellan d nnbi, d abu lanbiya, bac ad yeqqum ɣer tẓallit-agi, mačči d-yeṭṭer, iqqar ṭṭer. Bac ad yebnu taẓallit-agi, bac ad yebded bien comme il faut taẓallit-agi-ines, idɛu-yas i Ṛebbi. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. D yiwet n laya. Tagi, ibder-aɣ-tt-id Sidi Ṛebbi ɣef yiles n Sidna Ibrahim à l'époque, ay deɛɛun i Sidi Ṛebbi, leɛnaya-k, ttxil-k a Sidi Ṛebbi, ɛiwen-iyi i wakken ad beddeɣ ɣer tẓallit-inu. Ɛiwen-iyi. Wagi d dduɛa lmechur ɣef Sidna Ibrahim. Yella yinselmen tura ideɛɛun akkagini? Ad nseqsi kan iman-nneɣ, وأنا أولكم. Ula nekkini ttekkiɣ. Ṭṭara n ddeɛwa akkagini, ula d ccux n leǧwameɛ, comme partout, ma yefk ddeɛwa lxir, est-ce que yesɛedda ddeɛwa-agi? Ɛni ɣifeɣ nekkini Sidna Ibrahim ɛalayhi ssalam? Neɣ ssawḍeɣ-as-id, imi yedeɛɛu i Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, yeqqar-as: اجعلني مقيم الصلاة. Rnu layat ɣer da, win yeqqaren Lqur'an, ad yeččar wallaɣ-is. Ad yefhem aṭas n, ad yefhem ula d politique ad tt-yefhem. Aṭas n leḥwayeǧ. Sidna Ismaɛil, gar s wacu i t-id-ixelled Sidi Ṛebbi, yeǧǧa-d isem-is deg umezruy, yeǧǧa-d isem-is di ttarix. Yenna-yak: وكان يأمر أهله بالصلاة. Lṭalaba ixeddem yettẓalla, yerna yeddaɛu tawacult-is, ahl-ines ɣer tẓallit. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. Sidi Ṛebbi yerḍa fell-as. D wagi i d arraz, d wagi i d lkadu, d wagi i fi nesseḥbibir, d wagi i fi nettbekkir, ad nẓer lefjer, d wagi. Min kul mačči d rriḍa n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, ad kkreɣ ɣef 5 ṣṣbeḥ ad ruḥeɣ lǧameɛ. Am win ixeddmen, ixeddem d acifuṛ. Kul mačči ciṭ n weɣrum-nni fi yettazal, ad yekker ɣef 3 n ṣṣbeḥ, ad yecɛel lkaṛ-ines, ad yexdem transport, neɣ ad yecɛel akamyun-ines, neɣ ad iruḥ ɣer ucanṭi. Yesɛa lbut, yesɛa lɣaya. Ihi ula d taẓallit-agi tesɛa lɣaya. Ula d lǧameɛ-agi yesɛa lɣaya, yesɛa but, yesɛa ṛṛuḥ. Akken sɛiɣ un but i ddunit-iw yelha, imelleḥ, yewqem, akken daɣen ilaq ad sɛuɣ aɣbel ɣef laxert-iw. C'est pas normal ad sɛuɣ aɣbel ɣef ddunit, ur sɛuɣ ara aɣbel ɣef laxert. Ma ǧǧa-yac. Lmumen irbeḥ-itent i snat. Lxaṣer ixṣer-itent i snat. Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla yenna-d: خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. Akka i d-iqqar Lqur'an Lkarim. ذلك هو الخسران المبين. Ulac lexṣara yecban tagi. Yeqqim-d ula deg yimedyaten n Ṭaref. Ha? عاش ما كسب، مات ما خلى. U nenna-d fell-as yiwen n dders akkenni, d acu d lmekseb n lmumen di ddunit. المكسب هو رضا الله عز وجل. Ddunit wi tt-iqeɛden di leɣbya, deg à l'aise, ssaɛada, di necraḥ wul-iw, talwit, afi. Wid yettruḥun, 99 deg lmya, wid yettruḥun ar temrart, neqqen iman-nsen, le suicide. Xaṭer ur yertiḥ ara daɣen-agi. Qber. Ddwa-is yefka-yas-tt-id Sidi Ṛebbi, mi ḥlil fell-as, trop tard, ur tt-id-découvri wara. Ad tt-yaf mbeɛd, asmi ara yaweḍ, ad d-yaf. Ayen akken, as-yini finalement ddwa gar wali-w nekkini ruḥeɣ ar twaɣit, ar txazabit yecban tagi, ar texnanast yecban tagi. Sidi Ṛebbi ur yeɣliḍ ara deg i d-yenna: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Dduɛa, ay dduɛa, dduɛa, dduɛa. Dduɛa, adrar ad t-yerr d luḍa. Dɛu, daɣen dduɛa-yagi-nni, yiwwas ad xedmeɣ dders fell-as, dduɛa-yagi-nni, werǧin rfed kan ifassen-ik i Sidi Ṛebbi teqqimeḍ. Non. Yeḥwaǧ-it lfeɛl. Ṛebbi subḥanahu mi ɣ-d-ihḍer ɣef آل سيدنا داود عليه السلام, yenna-d: اعملوا آل داود شكرا. Cekkret Ṛebbi s lxedma. Cekkeṛ Ṛebbi subḥanahu s travail. Amek zeɛma? Taẓallit-agi d aḥmad n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. Remḍan d aḥmad, d acekkeṛ n Sidi Ṛebbi, d asnummer n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. Ssadaqa d aḥmad ara ḥemdeɣ Ṛebbi, d acekkeṛ ara cekkṛeɣ Ṛebbi ɛezza wa jalla. Iweffeq-iyi, iǧɛel-iyi Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla d win yettseddiqen. D aḥmad ara ḥemdeɣ. Iwelleh-iyi, yessken-iyi-d iberdan qbel ad iyi-ifat, qbel ad iyi-tḥerri tardast-nni. Nenna-d lemɛani-ines dduɛa. Dduɛa yesɛa sin wudmawen. Dduɛa deg ara terfeḍ ifassen-ik ad tettruḍ i Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. Dduɛa-agi, Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi i ideɛɛu Abu Bakr, Ṛebbi fell-as, yebder-d f Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, imi i ideɛɛu, yenna-yak irfed ifassen-is, yettru-yas i Sidi Ṛebbi, yewwet-as tagecrirt i Sidi Ṛebbi, armi s-teɣli tbeṛnust-is. Yettarra-yas-tt akkagi. Dayen, kcem, kcem deg lmund nniḍen. Dduɛa n ṣṣeḥ, ticki ara teprufundiḍ ad tkecmeḍ. Ulac-ik dagi. Kecmeḍ di lɛalem nniḍen. Lɛalem aẓidan. Lɛalem aẓidan, ala win i t-ixeddmen i iḥussen s-yes. Zemreɣ ara t-id-weṣfeɣ, impossible. Même lɛalem ameqqran, la psychologie, zemreɣ ad k-d-ifk ula 0,01% deg-s. Nna tis snat, lxucuɛ. Le but n tẓallit, lemɛani n tẓallit, d acu d taẓallit, daɣen d lxucuɛ. Tesɛa dduɛa, tesɛa lxucuɛ. Ṛebbi subḥanahu yenzel-d surat Lmuminun. Asmi d-nzel 10 layat timezwura, yenna-d fell-asent Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: من أقامها دخل الجنة. قد أفلح المؤمنون, wid yeɣran surat Lmuminun, قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Lxucuɛ ur d-yettas ara weḥd-s. Tmezwar deg ssuq, kečč ad t-id-iḥellel, kečč ad t-id-ikkrek. Ticki ad tkecmeḍ ɣer lǧameɛ, ayen nniḍen ad teǧǧeḍ berra i tewwurt, Tkecmeḍ di le monde-nni n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, tkecmeḍ di lxucuɛ n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, ad tafeḍ umbeɛd ḥalawat liman, ad tafeḍ dinna tiẓeṭ n liman, ad tafeḍ dinna tiẓeṭ n tẓallit-nni, tiẓeṭ n lǧameɛ-nni, ḥlawa-ines, lgu-ines. Tis tlata, d ṣṣila, d la relation Ṛebbi ɛezza wa jalla. I ula d lḥayawanat ttẓallan. Imcac akken i nettwali akka deg ubrid, ttẓallan-as i Ṛebbi. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض. Tedduḍ-d ar taggara n laya, وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب. Llan kra n ṭṭayfa akkenni tt-id-ileɛben, comme quoi ufan-tt-id, rran iman-nsen d lmulḥidin, neɣ ur ttamnen ara s Ṛebbi, neɣ wigad-nni kan qqaren deg warraw n Ddaḥi Tqessat, wigad-nni ɣilen msakit ufan-tt-id. Yenna-d: ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض. S kra n wayen yellan ɣef lqaɛa ileḥḥu, iɛbed Ṛebbi, yettseǧǧid-as i Ṛebbi. D imdanen nniḍen iɛebden Ṛebbi s ṣṣalbiya, am imezwura-nneɣ. Ad d-fkeɣ un exemple di tarix-nneɣ kan di tudrin n Leqbayel. Ma nɣer tarix-nneɣ, la politique akk i ɣ-ttḍeggiren akkagini, ad t-id-nsusef. Lejdud-nneɣ ad fell-asen yeɛfu Ṛebbi. Et les moyens yellan i lweqt-nni di tudrin. Ni lgaz, ni trisiti, ni aman yeḥman. Teɛteb tmɛict di tudrin zik. Teɛteb mačči d kra. Kullec d taɣaḍt. Amɣar-nni mi ara d-yekker akken ɣef lefjer deg ussan n ccetwa, yekkat wedfel, ad iṭweḍ s waman isemmaḍen, ad iruḥ ar lǧameɛ ad iẓẓal, ad yeɛbed Ṛebbi, ad yuɣal s axxam ad isew afenǧal n lqahwa, ad iruḥ ɣer tyerza-ines neɣ ad iruḥ ɣer lxedma-ines. Ahat ṭṭaran ssawaḍ-asen ṭṭli wigad-agi. Ttɛicin ddin-nni, yettɛici-t deg idammen-is. Umbeɛd, ayen nettwali akken d lɛaqabat, d taḍsa, lukan ad s-d-tiniḍ, lukan ad ten-id-terreḍ ɣer lweqt-agi, ad s-d-tiniḍ, ah, aman yeḥman. Ad xedmen ssinima. Ttɛicit, wagi akk ur d-ikeččem ara akk s aqerruy-is, aman semmḍit, semmeḍ lḥal deg berra, yiwet waḍu, ugadeɣ ad d-ffɣeɣ deg uxxam yeḥma, ad d-ffɣeɣ berra, yiwet waḍu, lpulitik i ɣ-d-ittḍeggir cciṭan, ad t-ixzu Rebbi. Mi ara k-id-iniɣ, la paye-inek ay fonctionnaire dagi, ad tekcem ass n flan, meɛna idrimen deg poste ay yellan akka asawen, tella kan si 8 ar 10, par exemple, ɣef 6 n ṣṣbeḥ alma d 8, ad txedmeḍ la chaîne, yekkat ubruri, ad txedmeḍ la chaîne bac ad d-tawiḍ 2 duru-nni-inek. D lḥeqq-ik, bien sûr. Mais bac ad d-nettaf tisebbiwin, bac ad nettbeɛɛid ɣef lǧameɛ, ad nettbeɛɛid ɣef ddin-nneɣ, ad nettbeɛɛid ɣef tẓallit-nneɣ, d lpulitik. Ur ṣeḥḥa wara, ur nettkellix ara ɣef yiman-nneɣ. A lmumnin, ur nettkellix ara ɣef yiman-nneɣ. D akellex i nettkellix i yiman-nneɣ. Wannect-agi ur ɣ-yenfiɛ ara, yelhi wara, diri-yaɣ. Taggara-ines diri-tt. Llan wid ikkitin lǧameɛ, axaṭer ad d-ikcem lǧameɛ, llan kra imeẓri ur yeɛdil ara yid-sen. Llan partout. Di leǧwameɛ, ama deg tmura n Waɛraben, ama ɣer Iṛumyen, ama dagi ɣur-neɣ, ama. Lameɛna mi ara k-id-iniɣ nekkini ad kecmeɣ ɣer la poste ad xellṣeɣ ṣṣalir-inu. I ya Rebbi, ufiɣ-d akk wid yellan dinna d iɛdawen-iw. Ad d-ffɣeɣ deg la poste-nni, ad xedmeɣ la chaîne deffir-nsen, ad ɛasseɣ nnuba-w, et cetera, bac ad, ayen yeɛnan ddunit, neṭṭef-itt-id ula s waccaren-nneɣ ɣef ddunit. Meɛna i laxert-nneɣ awla. Lmumen irbeḥ-it di snat. Lmumen yerbeḥ ddunit-is, yerbeḥ laxert-is. Ɛla kulli ḥal, sujet-agi meqqer mliḥ, mliḥ, mačči d ayen i nezmer ad nweṣṣef, ahat ad nkemmel ciṭuḥ di lxuṭbat-agi fell-as. Meqqer, yesɛa aṭas n lewsɛaf, tirekɛatin-ines, d acu d azal n luḍu, d acu d zzina-agi tameddat-id, adilla-ines di Lqur'an akked ssunna. Iqamat ṣṣalat, ad tt-id-nxeddem s yis, lmumen d acu ara yexdem, ilaq ad iɛic aǧwa ṣṣalat. Fkeɣ simple exemple ad xedmeɣ yis. Wid yesɛan lhiwaya, par exemple, iḥemmel ballon, d sportif. D lhiwaya, sɛat, ṭṭabel xas yekkat yekkat wegris, netta ad t-tafeḍ s débardeur short deg lestad yettazzal, yefreḥ. Yettɛici aǧwa rriyaḍa-nni, yettɛici, yettḥemmel-itt. Yiwen ad tafeḍ, par exemple, d afennan, yefka-yas Rebbi lmawhiba deg ifassen-is, iḥemmel lfen-nni, par exemple, yeɛnan le dessin, winat, ad tafeḍ yettrekkiz fell-as, apansu s tenqiḍt. Tafeḍ yekkunsunṭri mačči kra. Yettɛici aǧwa lfen-nni-ines. Chanteur, par exemple, yettqeṣṣir agiṭar, yettqeṣṣir, yettɛici deg lmund-nni-ines, yuɣal ixeddem libdaɛ deg lfen-nni-ines, deg ldomaine-nni-ines. Ineslem iṣeḥḥan, atan lejdud-nneɣ di tudrin. À l'époque, atan ar ɣur-sen. Amek i ttɛicin ddin, aǧwa ṛṛuḥaniya n tẓallit-nni, amek i d-tebda d akken d amɣar ass kamel meskin, d tayar ass kamel d tafellaḥt, ass kamel d ttarawiḥ, ad d-iwes taswiɛt d ibeddi, yeqwa wul-is. Ad d-iruḥ ar lǧameɛ, yerna iqeɛɛed yal iman-is, yerna yebded ar lxedma, yebded ar lḥerma, yebded ar taddart, yebded ar lǧameɛ, yebded ar tẓallit, anda terriḍ ccɣel uǧundi. Daymen waǧeb. Lmumen iṣeḥḥan d wa, ur teqqin ɣer llaj, ur teqqin ɣer ḍḍuruf n ddunit. Ur nettkellix ara ɣef yiman-nneɣ. Win yebɣan ad yaki si lɣefla-ines, atan yefka-d Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell. Ruḥ atan ɣer ciṭuḥ di Lqur'an Lkarim, neɣ ɣer ciṭuḥ di tarix n lejdud-nneɣ, ad d-naf ayen i f-nettnadi, ad d-naf ddwa i temsal n ddunit-nneɣ, i leɣbayen-nneɣ, i lmaḍerra-nneɣ en général. Ad aɣ-iǧɛel Ṛebbi ncallah d adrum, ad yessif Ṛebbi fell-aneɣ lehmum d lɣumum, ad aɣ-iǧɛel Ṛebbi d wid ixeddmen iferḥen, ad aɣ-iǧɛel Ṛebbi من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. آمين والحمد لله رب العالمين.